Constantia was Misha Paula Galvin, I got Scott Dean being part of the Seachtain na Gaeilge. Tá simfa lehagam me gúrsi Gaeilge agus a gúl túrna hérin agus I brí me gúrsi dara ac dumsa ha sin níos mó I buint le cúrsi cúltúrha agus cúrsi scéaliachta. Gach blian dien him baliú chan é dí mar buint le duini I bhil buinti cá le cúltúrna hérin duini mar jaul ar Samuel Beckett, Michael Walker, John Walker, agus falláthar hama caint fai fear dar a bhenin Patrick O'Connell fear a bhí I mun manistíocht FC Barcelona I ré cogu sí bhéalta na Spáine agus fear a bhuaig Craiv La Liga I 1935 le Real Betis. Agus mar sin de tá na rudaí sin tácht ag dumsa agus tá sé tácht ag dum sa is béim a chur ar daoine mar sin. Den fáisin há sim fuiléthe gom I gúrsaí é Seachtain na Gaeilge agus tá sim gom gur go bunin sibh tainmháil Seachtain na Gaeilge im léana. Seachtain na Gaeilge ar RTÉ. Pé chuig rte.ie/snaG.